magto-throwback lang ako. Throwback. Yung ginawa kong vlog noon na about sa sound system, may hinahanap akong Bluetooth receiver. Hindi ko siya mahanap. Pero ngayon nahanap ko na siya. Tanan! Yan. Ito yung Bluetooth receiver na hinahanap ko noon. Kung mapapansin nyo, mixer, yung equalizer, yan. Pero may hinahanap pa ako mga kakongkong, yung Bluetooth receiver. Kasalukuyod ko pa siyang hinahanap. Hindi ko mahanap yung Bluetooth receiver. Paano ako magpapasounds niyan? Di mo ba talaga nakita, Son? Asaan ka na? Ang daming basura kasi. Paano ako mag-uumpisa magpapasounds? Hindi ko mahanap yung Bluetooth receiver. Ay, anong oras na? Paano kung may sisend yung kanta dito, papunta dito, kung wala yung Bluetooth receiver? Dahil hindi ko mahanap yung Bluetooth receiver na yan, dito na lang ako magpapasounds sa DVD player. Yan, yun nga no, na nagmumura-mura pa ako kasi hindi ko nga siya makita. Ay papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Una, gamitin natin si power adapter, yung sa charger. Kukunik lang natin si Bluetooth receiver sa na ito. Kukunik lang natin siya. Tapos yung RCA jack, kukunik natin siya dito. Kukunik natin. Yan. Siyempre, saksak natin siya. Mapapansin ninyo, kulay blue, red yung ilaw niya. Blue, red, blue, red. Ibig sabihin yan, naghahanap siya ng naka-open na Bluetooth. Ngayon, i-open natin yung Bluetooth ng cellphone ko. Tapos, yung DL-Link. Connected. Yan, connected na siya. Kulay blue yung ilaw niya. Paano siya gumagana? I-open mo lang yung USB. Gini-gini. Ay, gini. Yan. Paano siya gumagana yung Bluetooth receiver? Nakakonect siya sa RCA jack. Papunta dito. Tapos, yan. Siyempre, papalakasin ko lang yung mix. Me a boom boom God, me no sky God, me no gun God. Me love God, cause me love pussy bad. God make woman woman drive man mad. Come make me take you on a boom boom chat. Girl from Trinidad and Baghdad, from Islam bad and girl from Mossad. Nuff man nah no girl why them sad. Them here you get bun, that's why them glad. Film girl you a slapper, a bar a boom flicker. Rock chick star, don't use a chicken chopper. And if you never stand firm in a two, do with a spitter. Batman DJ, I don't sing a like scissor. Straight that road, she say oh Mr. Bizarre. Ready start road, she no know where me be her. She never know a long time me a look her from the first day when me see her. My girl, gimme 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 Zaga. Gimme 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 my girl just gimme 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 and when the door close me not inna the talking me want your dress come up stop the whining got me want you feel like a close.
Roy Remix. Migran Mix Club Remix. Don't try to do the things that you do. Maybe it's your party, I do